So, no, teluku, da alla day, alla say, yes is my actie, taki Milano, mayuna wan bon spreker, saide inoma duwa moeite, taki bet nanga abop kang, roko makandra gomi afertjes esan ekom. Om eerlijk te zijn, mina wa voorstander voor asan dat auto. Die de echt voorstander voor drapen. Maar isabi, furusma, de iwan bepaalde dongro, trouwens e vergit is snel, trouwens je sabasa ma trouwens e wan fu. Isabi puri drapen fi in vergitting helemaal. Oké, isabi alasan saya doen, dat je op een bepaalde verleden. En na verleden, je moest leren van je om met de toekomst. Kom je analyseren je uno even. En zeiden met de kasan, omdat Furusma en het zijn aboppers zijn beschuldigd dat na bed no aan die samenwerking. Leg van Tijgoekba, mina vanaf dag 1, abop bij de niets. Nee, niet stem die abop telek iets. Toch? Beb nooit, niet stem die beb. Dat in feite is, mi bij de wama sabe greedy heb zucht, dat moet de wansan. Mi partij sa mi stem die altijd, kona makti no, pe mi kafenya, pe mi kafen disi dati, dan mo harik mopo, nee to. If abe de lek van ono wa jari voor kiezen, na ikatak oké na dama feti voor jari ano ma fen next da harik mopo. Maar sinds a begin die de man begin prat postot, me begin shitak no san disi sabi, en bepaalde handeling mi no balo bi mi, nee mi begin trekken terug. Zie? Like a friend and family. Mi no tak bijvoorbeeld like van VPD of van voorzitter van ABOP, Amano Maggi. Om mijn chinfeng awani post. Dat mi no taki. Het mag. Maar zij de bepaalde maar one enkel is maar ik is meerdere posten. Dat mi de veld tegen. Oké, dan moet ik goed. Beb. We gaan vinden zetel. 3 verkiezingen bakamakan rafosi a combinatie onsta. Beb de vindt zetel. Mi no beda beb jere. Mi nee verdiend beb maar met taki. Met tegu as een lid van ade. Juist die combinatie ontstaat in 2005 voor die ABOP koffin eerste zetel. Dus ik had dat dankzij een combinatie. Nou een historisch moment die de man voor ABOP. Maar die beb niet, beb vind ik, beb vindt telek 3. En die dat de vindt 4. Historie beb inasan dat in attack. No pas de man ook in regering voor het eerst. Want de tralie is de man bij vindt zetels, de man bij de gewone oppositie. Zo. 2000, in 2005 dat dan je ziet duidelijk dat na een combinatie bij de partij samen moest bepalen. If een combinatie no bij Join New Front, dat New Front no bij ook is amakti argeren dat die wat. Want de man bij abi 23 zetels. Dan de VV voor een combinatie de man bij kota 28. Zie? 2010 na zijn bakken. If a combinatie no power bouwta, voor de ma meerderheid in parlement, dan asan dat no bouwzetting. Zo. Maar dan, alla des masawan a samenwerken, no pas we konden a true tori. In 2010, de laat kom. Uno be mak nemen deel in Paramaribo Wanica. Mi etaki, a voorzitter voor een combinatie toen der tijd bij de meneer Brunswijk daarna in schuld. Minotak na en doe asani, maar na in schuld na je bij de voorzitter. Na je bij vader contact de lati. Na je schuld, na je na voorzitter, na je moest kon leggen uit vader. Zie? Wangba. Sang moponasi voor ABOP, sang motakin sa voorzitter voor ABOP. Voor ABOP. 2. If de man bij roko godoro na front. De man bij kiezen VP en een VP bogo na moro bij die partij voor attendati in een combinatie bij de BEP. Oké, de man abara gona NDP sang mi bij sifosi lek verraad maar mi tegen ook bij me bidami voor onschuldig en awani voor afvallig Masra Brunswijk doet daarbij. Front go achteruit, NDP go vooruit en amang abara go set regering na de man amano be fout amabung na awani voor afvallig amadu drape. Na sa afvallig actie dat die amado. Maar, a VP no,
Faduk mo po fu bep gwe. En ano de na abop serf-serfi, ano de ina kombinasi. Want zogenaamd na abop big aba masra amelari, ano tru amabe de wan NDP man. Fadukong. Fadukong. Isi omei kong batu. Fout, bigi fout sank mo po na sa ifu abop komite sa ifu bep. You na nga you brada kies VP is. Je poeref eng, je geeft het gewoon weg. Je want hier trasma. Omdat mino venen dat you no mag venen. Zie? Dat we komen vara. Toen in 2020, dan is je voorus mij beschuldigd als voorzitter voor BEP, als huidige voorzitter voor BEP Nono Masra Tabina. Takina eng no wani a samenwerking. Dan trouwens vind takina wan vrouw sani tussen Bravo nanga Asabina dat het cara sani. Maar nu aan actie in 2015 Masra Waterberg bij de voorzitter na umasa becara san dat ook toe. Nee toch? De zijde we tang e beschuldig Masra Asabina tak na umasa de tumanomang veneng. Ano kang minot enki. Want BEP na wang goed georganiseerde democratische partij. A voorzitter nego bepaal sa ewani. Andas lang at de beaga mapuruk ba if de man besitak na voorzitter no wang go ko nga abok of no wang fu asama werke ko. Langat de beagen. Dat naman si a partij abi strukturo. Sabi to besluit eteki. En te mete di bates neki betju dat hij si woron in vrede je bigi vrede. Mi legu uit toesang ba sang mo po na si fu abok. Alaat is laat na voorzitter fu abok verantwoord toe. Nee, bij de voorzitter. Die de man go in de regering, de makis VP, a VP mopof den anugwe, mopof bep gwe. Voorzitter fu abok. Zie? Dat we kono in 2020. Ondanks a samenwerken no be confos afverkiezing. Baka afverkiezing. Abop gelukkig kado be gebruik abop zo machtig takina en be makirep tena soort say a regering of VAP of NDP. So, wat die you berada fos afverkiezing uno be fenos refik bato. Baka afverkiezing die you know kado gia power. So, dat zijde no fos igo onderhandel. Nanga de tramang. Zijde you no kari berada kontak luku. Pemidemi ap 10 zetel. Kong dat we kon 12 zetel. Dan nanga de 12 zetels we go onderhandel nanga de tramang. Dat no vende presito. Geen veldje aan de lucht. Maar non, de masetik ba, de mananga VAP. En daarom soms de we kosi tras mataka gratuire decida im lukutak juist soms you egi brada. Nee, wan si you kwanga fesa, wan kier you, da gratuire juist elanga wan anogeo. Na gratuire santoki VAP, na de mandatak nee luku. A zetels, voor markeren na noti etik. Maar kennis wie ap kennis van nodig. En de masita BEP e beschik over een bepaalde kennis sabi na koni dat de man taki eno van of wa biftek de man BEP koi na sani. If na lei dan na de man VAP. De man taki juist na ab egi blaka brada sa we fet tak mus bondru no masa bravo na entak kweti BEP no koi na sani. Mino denk de man ka lei so. En ook to MPS, wajari voor dat verkiezing, als een man die se Masar Bravo, nanga de maf NPS, abe kaarden de gonama panago sluit vrede tak omliblek brada ogo verkiezing klas op zijn. De man ogo, tap een lijst, geen vuiltje aan de lucht. Die regering def city, aman elkaar en brada tak lukum op 10 op 13 kong, dan nanga 30 ogo onderhandel nanga de drama. Aman odo dati, aman go onderhandel en wan. Geen vuiltje aan de lucht. Maar na semman disi, if na lei a president Santoki taking, yogi take ook toe, if na lei dan na demande si. Taki, die demand nader MPS tak luku, we apwang altijd wan historische samenwerken na demande si. Demande si wa abistek de man koy na regering, amatak kweti de manom kong. De man tak nee wina, amatak kweti, telek ikatek de man nomo komande man be pradem kosisik bato. De tubigi partij sa forum a regering. Dana uit uw ministerie purga man, doef mi no wane igo na man. You brada yare, da gratuiri man yoise kari en da gratuiri man na de mandat sorgo tak de makis tu ministeri. Yesi atori? Yesi? Dat te we tak de sani, taki na BEP no wan u bondru, tak BEP mus go na abop. Seide unei bigi taki mek abop go aksi BEP pardon, voor de sofuru sansa de do na BEP. Seide unei tak taki. Dus if mi kataki, if mi Lucas Santiago ba,
En mine blij maar voorzitter era. Want aan voorzitter het takasani. Na de achterband eloi taki na bep no wani wuroko sama na nga abo. Bep no wani go wuroko na nga abo. Sai do ne taki fu bep abo go wuroko na nga bep. Fu go accent pardon fu de somme sansa de do na nga de. Usi fa bepalen mij butu. Dus mi kan taki enkele ka hersandi si ano samenwerkende man is wani so. Want if de man be wana samenwerking, dan ligt van tijgu badi are kere be seti na de man bem de eerste maar sabe kaarden barada. En juist dat de man no do. En a gratuiri man juist ziet dat no de man dis mus koinse na julek you brada etap doro etap pasigi you brada. Dat die de tak na bep no wan samenwerking. Dus a hersan disef min kataken kring omdat de man disi abop sig batak de fire ako ara verkisen sai kom de man klari furus mau drai bakagideng dus dat de man suku no bep fukan koppel na nga bep dat bep ka char dem sa. Wan fanofa yo vooral des maf binnenland. Toch? Usita ko bestam gide trama o meari de mano be betekent next gi uno NPS NDP dus no do ubigi stem yo usere fu ubigi stak san bige seti bepalen san bige seti en dat te upoti no di a combinatie panya da ukisa gi abok horen telek abok gorodoro telek pe adoro ma usita next no mando da sa de mas des maudo no fal talag do drai bakano kisa ase fu beb da no abok wan no taki fanofa te abop na nga beb de samen, dan wens je nou een stem die abop. Je stem die beb en die stem die beb, die stem die abop automatisch. Omdat vast voor een lijst ode, ano de taki, ik kapot beb, soso beb kandidaat, wana wan pisi voor een lijst, na nga abop, wana wan pisi. Isabi to. Asan de tak na lijst volgorde, ik bepaal van deze kandidaten, ik op binnen. Dus te ook op die om en om, en zeker de maf abop, de maf vindt tak de moro bigi, dus de maf want tak kan de 1 tot en met 3 moest def ding. Da bakada de mau go om en om. Da wins bijvoorbeeld bij boven 12 zetels, aber boven kan de 3. Da asa no konde tak na even kan de 7 au konde. Sabi? Want na lijstvolgorde e bepaal. Dus no sa de man is suku no, na dati de man is suku. Fu beb kan yep ding fu de man kan tangodoro. Sabi to? Maar no wani de ma wani asama werken so. Anders 20 de man be formare kere. Wins de man obe konanga denki fu kaarden barada. Dat die agrat wiri ma be kaarden barada. Dat de man tak yaman mek de man ko. Maar juist na de man tapu pasi tak kweti de man no muskong. Dat die de dewe ko taki na beb. Usifa we kordesma. Usifa we kordesma tak na beb no wana samenwerking. Zij de une bigi taki de sansa voorzitter fu unu dudeng sansama du na nga beb. Di ama be tak pasi gide matak de man non koy na regering sa de no. Zij de une tak de sandaki. We sukuf kor desma, ma desma ain oko, desma kon wiki. We wiki desma ook.